Berikut beberapa titik akupresur yang dapat Anda tekan untuk membantu meredakan batuk dan pilek. Yang pertama, LI4 atau HEGU. Di antara ibu jari dan jari telunjuk, tepatnya di tengah-tengah otot. Tekan dengan kuat selama 2-3 menit dengan jari telunjuk atau ibu jari. Membantu meredakan hidung tersumbat, bersin-bersin, dan batuk. Yang kedua, LU7 atau likui. Di pergelangan tangan bagian dalam di antara turang jari kelingking dan jari manis. Tekan dengan kuat selama 2-3 menit dengan jari telunjuk atau ibu jari. Manfaatnya membantu meredakan batuk, asma, dan sakit tenggorokan. Yang ketiga, ST36 atau Susan Lee. Lokasi di bawah lutut, 3 jari di bawah tempurung lutut ke arah luar. Tekan dengan kuat selama 2-3 menit dengan jari telunjuk atau ibu jari. Manfaatnya membantu meningkatkan daya tahan tubuh, meredakan batuk dan pilek. Yang keempat, BL12 atau pengpung. Lokasinya berada di bagian belakang leher di antara tulang tengkorak dan tulang belakang. Tekan dengan kuat selama 2-3 menit dengan jari telunjuk atau ibu jari. Manfaatnya membantu meredakan sakit kepala, sakit tenggorokan, dan batuk. Yang kelima, GB20 Feng Xing. Di belakang leher di bawah garis rambut di antara dua otot besar. Tekan dengan kuat selama 2-3 menit dengan jari telunjuk atau ibu jari. Manfaatnya membantu meredakan sakit kepala, sakit leher, dan batuk. Tips buat kalian yang menyukai akupresur, tekan titik-titik akupresur ini dengan jari telunjuk atau ibu jari. Gunakan tekanan yang kuat namun nyaman. Pijat titik-titik akupresur ini selama 2-3 menit per titik. Anda dapat menekan titik-titik akupresur ini beberapa kali sehari. Jika Anda merasakan sakit saat menekan titik akupresur, hentikan segera. Konsultasikan dengan dokter sebelum menggunakan akupresur. Jika Anda sedang hamil, menyusui, atau memiliki kondisi medis tertentu, akupresur tidak boleh digunakan sebagai pengganti perawatan medis. Semoga informasi ini bermanfaat dan salam sehat.